чӀал. Яваш-яваш квахьзава чи лезги чӀал, квахьзава чи бубайрин адетар. Хабар кьурла, зун лезги я лугьузва. Кхьиз жедач лезгидалди вичин тӀвар. Эвер гузва вири лезги стхайриз: гьуьрмет авун жуван чӀалаз дидедин. Балайризни гана кӀанда акьулдиз, жедайвал къе абуруз рехъ шегьредин. Виридалай девлетлу я лезги чӀал, агъзурралди гафар авай кхьидай. Вучиз икьван девлетлу чӀал аваз чахъ, чи жегьилар акъатнава гуьнгуьнай? Кьве юкъуз патаз фена хтай вахтунда, зи рикӀелай алатна чӀал лугьуда. Са мир тийиз диде, буба, вах, стха, алемдивай вичиз няни къачуда. ГьикӀ рикӀелай алатдайди жуван чӀал? 20 сан къене жув дидедив рахазвай, дерт къати я са бязибур акурла, лезги чӀалал рахан тийиз авазвай. Фурс къалуриз рахада вав урусдал, чизвачни хьи вич лезги тир гьакъикъат. Хабар кьурла, зун лезги я лугьузва. Жуван чӀалаз вучиз гузвач бес къуват? Урус чӀални хъсан я къе, хъсан я. Баркаллани лугьуда ваз алемди, эгер жуван михьи намус хвейитӀа. Хайи лезги чӀал чи баркаллу бубайри асиррилай асирралди гележег несилрив агакьарнавай къадим гуьзел чӀаларикай сад я. Чи миллетди хайи чӀал, адан кьетӀенвал, гуьзелвал вири девирра хвена, чав агакьарна. ЧӀал михьиз хуьн, чӀалан къанунрал амал авун чи буржи я. Ам гьикьван михьиз хвейитӀа, гьикьван адав къадирлувилелди эгечӀайтӀа, чи халкьни гьакьван къуватлу жеда. ЧӀалан куьмекдалди несилри сада садав чпин чирвилер, уьмуьрдин тежриба, руьгьдин культура агакьарзава. Ша чна чӀалакай чи шаирри теснифнавай шииррихъ яб акалин. СтӀал Муслимат. Лезги чӀал. И дуьньядин агъзур жуьре чӀаларикай хкечӀнавай, рехне квачир лезги чӀал, хранвай хьиз михьизардин гъаларикай, яд хьиз михьи, тур хьиз хци лезги чӀал. Зи лезги чӀал, дуьнья кьван вун ала я, чими рикӀиз вун чаз акьван багьа я, ван рахаз чун агъзур йисарлай пара я, шербетдилай ширин гафар лезги чӀал. Дегь заманрин адалатар гумукьай, атайрилай, анайрилай амукьай, агъзур, агъзур туьквен атир галукьай, экв тир даим, нур хьиз къадим лезги чӀал. Хранвай вун яхцӀуран гун гиби хьиз, хуш я рикӀиз жуван хайи диде хьиз, дуьнья михьиз кьазва хайи уьлкве хьиз, са зеррени тефир течир лезги чӀал. Вун туна чаз Адамани Гьавади, гьавиляй я вун чаз икьван багьади, дидедиз хьиз темен гуда балади, бала хьиз чаз ала я вун, лезги чӀал. Зи чӀал. Алирза Саидов. Ви гафар зи кӀеви бине, ви гьар гьарф зи даях я. Даим за вун кьада вине, вун зи девлет, дамах я. Виридалай кьакьан кӀвал зи, цӀвен тийидай кӀеви хиле, шумуд агъзур яш ятӀа ви, тарихдизни чизвач гьеле. Вун къадим я, вун зурба я, вун верцӀи я, вун зи рикӀ, жив хьиз, хъуьтуьл, михьи, таза, зи чӀал, за гьикӀ ийин тесниф? Зи мурад я чими вири чӀаларик вун галаз хьурай, дуьньядал чан аламай кьван, зи чӀал, къуй вун аваз хьурай. Фейзудин Агъиев. Зи чӀал. Зи чӀал, вун зи мез, луьтӀуьн я, дамах я. Зи диб я вун, эдем руьгьдин шаир я за. Яраб, яраб, зи халкь, зи чӀал, рекьида, чи несилдин нецерал вун рекьида, биши къванциз элкъведа зи нецикай, тарих чиди хкуддайвал чиликай. Ваъ, ваъ, зи чӀал, вун рекьич, халкь амай кьван чи дидейрив лайлайриз сес гумай кьван. Къе тун цазва Фаиза за гевгьердин, умудар гваз пакадин дугъ бегьердин. Жамиля Аминова, «Дидед чӀал». КӀани халкьар, яб це куьне, зун рахазва квевдиз къе. Дидедин чӀал сагъдиз хуьх, туьхуьр тийир рагъдиз хуьх, чӀалак кутаз падан гафар, лугьуз тахьуй куьне дастар. ЧӀал диде я, чӀал уьмуьр я, чӀал аламат, чӀал суьгьуьр я. Чи лезги чӀал, чи багъри чӀал, вегьез тахьуй садрани цӀал. ЧӀал иман я, чӀал лукьман я, чӀал техуьрди зи душман я. ЧӀалаз гьуьрмет тийир инсан, япар яргъи я хьи гьайван. ЧӀал амай кьван халкь амукьда, чӀал какайтӀа, тӀал амукьда. Чахъ бубайрилай амай лап хъсан адетар, намуслу, акьуллу къайдаяр ава. Абур лап еке инсанпересвилиз хаснавайбур я. Хайи чӀала чун регьятдаказ халкьдин тарихдихъ, адан баркаллу крарихъ галаз танишарзава. Халкьдив гьуьрметдивди эгечӀдай хъсан чешне къалурзава. Вун зи намус я, дидед чӀал. Четин декьикьайра инсандин рикӀел виридалайни вилик хайи диде ва буба хкведа. Абур инсандиз тӀебиатди вичи багьа авунвайди я. Бес кьепӀинин кьилихъ дидеди ягъай лайлайрин ширин сесер рикӀелай ракъурдай кас жедани? Вуна фикир ая, чан ширин бала, гафарин ван ваз мад гьи чӀалалди жеда? Эй, инсан, дидед чӀал, яраб валай багьа, метлебдиз дерин ядигар дуьньядал алатӀа? ГъвечӀи сегьне, «КьепӀинин кьилихъ дидедин мани». Гьа, хъсанвани ви бала? Хъсан, ширин ахварар къуй. Зи дидед чӀал, зи лезги чӀал, ажеб хьана, чир хьана заз, дуьньядиз вил вегьей чӀавуз, дидед лайлай ван хьана заз. Гила чи аялри шиирар кӀелун давамарда. Хазран Къасумов, «Шахуьн чна дидедин чӀал». Бине хьайи вири лезги нугъатрин, Рахай халкьар Шеки, Къуба, Куьредин, вичихъ авай Шагьдагъар бинедин. Ша хуьн чна дидедин чӀал михьи тир, ашукьбуру муьгьуьббатдин чӀал кхьей. Гьар са рикӀе экуь я вав цӀай куькӀвей. Зун лезги я лагьайла душман туьхвей. Ша хуьн чна дидедин чӀал михьи тир, гьар гафунихъ мана-метлеб-диб авай. Гатфарин цӀиг элхен, гелхен хеб авай. Вичин чка, гьам дережа, диб авай. Ша хуьн чна дидедин чӀал михьи тир, Шарвилини Гьажи Давуд сад авур. Ватан хуьрла гьар садакай къад авур. ХъуьтӀуьн цӀигни вич рахайла гад авур. Ша хуьн чна дидедин чӀал михьи тир, къадим Алпан вичин тарих бине тир. Чи пак Шалбуз кьакьанвилиз еке тир, Самур вацӀни вичин дамар дере тир. Ша хуьн чна дидедин чӀал михьи тир. Абдул Фетягь, «Зи лезги чӀал». Зи лезги чӀал захъ авай са багьа тир, чуьхуьзва за жуван руьгь ви нурарай. Дидедин мез играмиди, алади, тухузвайди уьмуьрдин зун гурарай. Эминани Сулейманан саз я вун, лезги чилин абурни я, наз я вун. Мярекат я, берекат я лезги чӀал, зи чан, намус, гьерекат я лезги чӀал. Дегь замандин суьрет я вун, лезги чӀал, чи илгьамдин девлет я вун, лезги чӀал. Вичи хвейи зи халкь шумуд женгерай, чун агудай Шарвилидин сес я вун. Акъудай чун шумудни са кӀеверай, ивидин цӀай, йикъан нур, гьевес я вун. Масан зи чӀал, асиррин рехъ атӀайди, авазва вун чи гьар садан нефесда. Агъзур жуьре гафар гваз чӀал атайди, ви рангар гьич са чӀалани эвездач. Сажидин Саидгьасанов, «Лезги чӀал». Заманайрин атӀуз яргъалмир зи лар, вун я дердер авурди чи кьезилар, дуьньядал халкь авурди чи несилар. Сад Аллагь, сад вун я, азиз лезги чӀал. Аллагь сад я, диде сад я, чӀални сад, ватан сад я, тӀварни сад я, кӀвални сад, чи рикӀерин хъверни сад я, тӀални сад. Вирт хьиз ширин затӀ я мециз лезги чӀал. Вун чи мез я, вун чи акьул, вун галачиз квез я амай бахтар чи. Гьам межлисра, гьам женгера сес я чи, галат тийир, гъалат тийир лезги чӀал. Дидеди хьиз чун хайи хвейи чӀал, гъалибвиляй гъалибвилихъ гъайи чӀал. Чун гьамиша буржлу я ваз, азиз чӀал, гьиссер дерин, сесер ширин лезги чӀал. Гьамиди Камилов, «Лезги чӀал». ЧӀал бине я, чи камалдин дегьне я, шумуд булах къвез ви вацӀук какахьда. Хайи чӀал хуьх, ам чи вилин нине я, чар булах кукӀурдивди авахьдай. Виш асиррин ядигар яз атай чӀал, Мелик, Эмин, Гьажи Давуд рахай чӀал, туруни хьиз душмандин рикӀ атӀай чӀал. Вун халкь хуьзвай чи къалхан, чи даях я. Вун шагьид я алпанвилин кьисметдин. Вун сагьиб я сад Аллагьдин нуьсретдин. Ивирар гвай цӀун халкьарин адетрин, чаз уьмуьрда рехъ къалурзавай маяк я. Гьайбат вуч я гвай ви гьар са гафунив, дагъ атӀурвал Шарвилидин турунив. Ваз тай авач серт манидал лугьуниз. Вун зи халкьдин ах, сабурни дамах я. Виш асирра мидаим хьухь, лезги чӀал. Зи хайи чӀал, чи намусдин гуьзгуь чӀал. Вун хуьн патал къурбанда за зи чан, цӀал. Вун зи халкьдин руьгьдин даях, пайдах я. СтӀал Муслимат, «ЧӀал гадармир миллетдивай жеда куьн». Гьарай, эллер, эвернай квез Эмина, ахвар ятӀа, эхир уях жеда куьн. Дидедин чӀал икӀраб хьана, бубад ватан арха течиз жеда куьн. Хъсан кар я дуьнья жуьре чӀалар вири чидайтӀа, бахт тир еке. Амма жуван дидед чӀалал гъиз леке, гатӀунвайбур миллетдивай жеда куьн. Сад лезги гаф кьвед урусдал рахайла, шад жемир квез, эхь, ла. Дидед чӀални арха квез чир тахьайла, стха, маса, гудай йикъал къведа куьн. Хуьр гадарна акъатайла шегьердиз, элкъвез пехърен Керекулдин тегьердиз, чаз лезги чӀал чидач лугьуз иердиз, миллет квахьай бесибурукай жеда куьн. Эй, лезгияр, Шарвилидин тӀвар алай, зи Лезгистан ракъинал хьиз яр алай, чӀал гадармир, виридалай кар алай, гьар кумуниз гьайиф чӀугваз шеда куьн. Мани «Дагъустан» тамамарда 10 лагьай классдин ученица Смеханова Мердиета. Каспи гьуьлуьн лекьиралаз чаз дайидай къуват гузва, гьар пакамахъ нур чукӀуриз, чи рикӀериз къуват гузва, цуьк акъудай хуча хьизи макан я вун зи. Ви рухвайриз абур гъайир ватан я вун зи Дагъустан. Цуьк акъудай хуча хьизи макан я вун зи. Ви рухвайриз абур гъайир ватан я вун зи Дагъустан. И дуьньядин гьар са пипӀе вакай суьгьбет физва, ватан, дуствилин гьисс аваз рикӀе, мадни абад хьухь, Дагъустан, цуьк акъудай хуча хьизи макан я вун зи. Ви рухвайриз абур гъайир ватан я вун зи Дагъустан. Цуьк акъудай хуча хьизи макан я. Ви рухвайриз абур гъайир ватан я вун зи Дагъустан. Ватан я вун зи Дагъустан. Ватан я вун зи Дагъустан. Дидед чӀал, вакай фикирдайла, зи рикӀик лувар акатда. Заз чилин шардилай лув гуз кӀан жеда. Дидед чӀал, за ви къуват квев гекъигин. Гьикьван фикир авуртӀани, заз вун гекъигдай затӀ жагъизвач. Ахьтин затӀ дуьньядин винел авач. Дидед чӀал, вун зи намус я. Намус хуьдай жуьреда вун хуьн чакай гьар садан буржи ва везифа я. Мани «Зи лезги чӀал» тамамарда муьжуьд лагьай классдин ученица Жавадова Милануш. Зи лезги чӀал, захъ авай са багьа зи, чи хуьзва за жуван. Дуьньядиз эдебиятдин гуьзел, миллионралди инсанриз таъсир ийидай жавагьирар яратмишиз куьмек гузвай алат я зи чӀал. ЧӀал хвена, инсанрал агакьарайла, халкьдин манияр билбилрив агакьарайла, дувулар деринриз, тарих яргъариз фейила, гележег уьтквем векилрив агакьарайла, миллет садрани квахьдач. Диде, виридалайни багьа, са куьнивни гекъигиз тежедай гаф я. ТӀебиат рекьиз тежедайвал, и гафни гьамиша сагъ я. Зи чӀални, зи ватанни сагъ я. Лезгинка кьвел тамамарда чи школадин аялри. муаллим Зурият Саидовнади вичи туькӀуьрнавай «Лезги чӀал» шиир кӀелда. Лезги чӀал. Дагъустандин чӀаларикай нур гузвай са гъед лезги чӀал, гьам чӀехидан, гьам гъвечӀидан фикир жувал желб лезги чӀал. Лезги чӀалан манидин ван галукьайла япарихъ, гьикӀ жеда заз диде кьенвач, амазма зи къваларихъ. Дидеди чаз багъишай чӀал чаз виридаз алай я, дамарра авай иви хьиз чаз чи лезги чӀал багьа я. Хайи диде гьикӀ хуьзватӀа, чӀал хуьнни чи буржи я, чӀалар гзаф аватӀани, чи лезги чӀал багъри я.